Hello, tak norok joto nai tongdi ani channel o, tei norok subscribe rok khaina di. Tak chwng call prank khailainai. Tak number number tak swlainai. Tabuk chwng call prank khailainai. Ani loge no bono ang call khainai. Norok nai tonglaidi. Okay. जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वो waiting se bole. दूसरे कॉल पर व्यस्त है। कृपया प्रतीक्षा करें। Khwnalaidi. Hello? Hello? Hi. Nice. Sanglang bo? Ha? Sanglang. Sidi no si sabo. Ang ani girlfriend no call khaima se bole. Girlfriend rok nang bo. Boya. Nwng saba? Nwng saba ba? Yeah, boy. Ihin do ang mang girlfriend ni khakai tong le tang. Bo ama deng la. Bo na ama deng la. कहाँ से खाई पे बोले? Next video फिर मिलेगा।